Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dina Indriani dari kelas B4 dengan mata kuliah Teknologi Terapi Komplementer Akupressure dengan dosen pengampu yang pertama Ibu Dokter Holisah Suralaga MKes, yang kedua Ibu Triana Indrayani SST MKes, dan yang ketiga Ibu Dr. Andi Julia Riviana SST MKes. Di sini saya akan mencoba melakukan terapi pemijatan akupressure untuk pengobatan batuk pilek pada anak. Sebelum melakukan pemijatan, terapis melakukan cuci tangan terlebih dahulu, kemudian menyiapkan minyak pada wadah. Untuk memulai, yang pertama mari kita lakukan pemijatan. Pada lokasi yang letaknya antara ibu jari dan jari telunjuk sebanyak 30 hitungan. Setelah selesai, lakukan pada tangan yang sebelah kiri sama pada posisi pertengahan antara jari telunjuk dan ibu jari sebanyak 30 hitungan. Pemijatan kedua lakukan pada lokasi dua jari di atas pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari dengan 30 kali hitungan. Setelah itu lakukan pada tangan yang sebelah kiri sama dua jari di atas pergelangan tangan yang sejajar dengan ibu jari. Kemudian yang ketiga, lakukan pemijatan pada kedua sisi cuping hidung kanan dan kiri sebanyak 30 hitungan. Kemudian yang keempat, lakukan pemijatan pada lokasi yang terdapat pada dua jari ke arah lateral dari ruas tulang punggung ketiga. Sebanyak 30 kali hitungan. Yang terakhir, lakukan pemijatan pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar dua jari ke sisi luar dari tulang kering. Dilakukan sebanyak 30 kali hitungan. Setelah selesai, lakukan di kaki yang sebelahnya.
Cukup sekian terapi pemijatan akupressure untuk pengobatan batuk pilek pada anak. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.